sahabat yang ngabisin nila di arena nih sahabat. Nih pemburu nila. Ini ada yang pakai rakit. Bapak odong-odong. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore sahabat. Apa kabar sahabat? Semoga sahabat selalu dalam keadaan sehat sahabat, dimudahkan segala urusan dan rezeki sahabat. Oke lah sahabat, ini kita akan coba berburu nila sawah lagi sahabat, dengan spotnya masih ke sawah sahabat. Oke lah sahabat, kita langsung ke lokasi sahabat. Semoga ada strike lah sahabat, bisa dibawa pulang hasilnya sahabat. Oke lah sahabat, ikuti videonya sahabat. Perjuangan yang melelahkan. Tinggi kan? Sama bintangnya.
Kira strike juga sahabat. Awak kalau lagu yang juga dah kaki kau dah muat. Agak kena kaki kau dah muat doh. Kalau tegak lampu. Oke sahabat, sampai jumpa di video berikutnya sahabat. Terhibur sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca. Baca. Lumayan sahabat, nih hasilnya. Nih. Apa?